была студененька, я заморозився. Зима была студененька, літо холодноє. Ну, здоровля, слава Ісусу Христу, Христос рождається. Славімо його. Як поживаєте? Виджу, вже ся поправляш, поладжуєш, ні вроку. Та то узвар. Які, та дома був собі. Ну, не пійме, кризис тепер на дворі. Які можуть бути алкоголь, то ти знаєш тепер ціну, які наш, ліпше узвар, то більше здоровля. Не говори. А де прийшов їм ся варе, што усяк до сятки гоститься, вже й червеноє вино на носі, та такоє діло, знаєш, вже кой-якый ходить по варишу. Ну. Што файноє повісте, прийшли сте з улиці, та може штось сте файноє чули, виділи? То што казати, ходять люди, колядують іще повным ходом, Богу дякувати, а споминають нас, русинів, ушитких, а з сятками вітають єдно другого. Так што кризис кризисом, а праздники ще нико не одміняв. Позирав на тебе, мав дуже файну тепер ідею. Ну. Сись файный заклад у Цімбора, о, да. Цімбор. Знав ту шиткі наші цімборові. Я думав, што тепер, а дзвонив им перше хлопцям, мав сюди подойти. І увереный у тому, што можеме собі ту і зафіґльовати, і файну колядку, і пофіґльовати. Я думав, а ну, учуєме, зацоркать може дораз хтось до нас із наших цімборів. Бо, а перше пішов, видів на дворі, йшли хлопці із бубнами, а ну, це зайдуть до нас. А де будуть? А де будуть, кідь не сюди прийдуть? Ге, чого ж вже ж... Але я знов... Першый, першый комплект. Добрый господарю, мир вам у хаті, перестаньте сумувати, мы вам новину принесли, што всі темні силы щезли, весь світ людськый звеселився, што Син Божий народився. Мы всі його добре знаєм, вам за нього сповіщаєм. Ясна зірка засвітила і новину нам сповістила. Прото, ґаздове, вы нам місто дайте, рождественську ігру добре послухайте. Ай, послухай, Миколо, які се іміджові фатяво, се світ не видів таких. Ну, хлопці молоді, айбо за них уже знав та й за границю. Я знав. Чув. Правда є, правда, по нашій русинській стародавній традиції После каждої колядкы та годить ся челядці завінчовати красно. Точно. Дорогый ґаздо й ґаздыне, вся наша русинська християнська родино. Мы зобрали ся гуртом і проходиме як колядникы. До вас сьме повернули. Може, мы вам нарушили вашого любого супокою. Зато вам возвіщаєм велику радость: Христос рождається. Славімо Його! За то, што вы такі добрі, не погордили над нами, як погордив быв колись гордый городянин над пресвятов родинов, яка мусила была ночовати на край міста у малій стаєнці, зато вам най буде на помочи сам Ісус Христос і Пресвята Діва Мати. Вінчую вам, бажаю вам сі святка попровадити у мирі, в щастю, в здоровлю, а ще краще, веселіше ся дочекати від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, а від Воскресення до 100 літ, покы вам Господь Бог призначив вік. Та, як мы, колядникы, у сей дім повернули, най Господь Бог поверне до вас свою ласку небесну на цілый рік і вік, на многая і благая щасливая літ у мирі, в щастю, здоровлю і з діточками, родичами, близькыми, сусідами у Божій благодаті проживати. І цімборовами. І цімборовами. На многая літа і благая літа, на многая і благая щасливі літа, на многая і благая щасливі літа прожити, прожити в Божій благодаті, на многая і благая щасливі літа, на многая і благая щасливі літа. Честуйме ся, русины, честуйме ся і поважайме ся. Дякуєме, хлопці. За файні колядкы. Можеме тепер присісти, прийшли, мало студене, мало пікнички, маленько. Стіл уже накритый.